Guys, jangan lupa ya dukung channel abang gue, channel Bang Toing. Kasihan dia, udah jelek, hitam, buluk, pengangguran, jomblo lagi. Pokoknya sublek ya, like, share ya guys. Oke, bye. Kalau dilihat-lihat, ternyata aku cantik juga ya. Mempunyai aura-aura keseksian yang sangat tinggi. Kalau kayak gini, pasti Pak Lurah semakin cinta sama aku. Buset dah, cantik dari Hong Kong. Muka udah kayak kanebo kering, dikata cantik. Bibir Godzilla, coba ngeliatnya pakai mata batin. Pasti akan melihat kecantikan yang sempurna. Yah, dah lah bang. Udah bener-bener jadi laki, ngapa jadi wadon sih lu? Geli banget gue ngeta. Bilang aja, abang nafsu kan? Sepertinya ada yang berdiri tegak tuh, tapi bukan keadilan. Buset dah, John Cena gue juga kagak level sama lu. Udah ah, Eka mau masak air dulu biar mateng. Nitip warung ya. Ya udah ya, sono kita berat. Akhirnya dagangan hari ini laku keras. Untung banyak gue ini. Kalau begini terus mah, jadi udah nih gue ngelamar anak Pak Ustad. Lu habis nyolong di mana itu? Bawa duit banyak banget. Buset ya, bocah kalau ngomong kagak disaring lagi. Dikira mau sholat kali gua, pakai saring. Itu sarung doer sarung. Gue kepret pakai duit halal lu. Itu lu duit banyak banget, boleh nyolong di mana, Ing? Buset ya, lu udah buruk rupa aja lu sama gua. Biasanya kan lu kalau kagak nyolong, gak deh dah. Kalau enggak nipu orang dah. Itu kan dulu, Wer. Sekarang gue udah jadi pengusaha muda yang sukses tiada tara, Wer. Lagu-laguan lu jadi pengusaha. Kencing lu aja masih bercabang dua. Emang lu punya modal buat usaha apa? Emang yang boleh jadi pengusaha orang-orang kaya doang apa? Gue sebagai anak muda yang berkembang biak pengen usaha juga, Wer. Biar kagak jadi beban orang tua. Makan aja kalau ada orang hajatan doang lu. Emang sejak kapan lu usaha? Baru tadi pagi, Wer. Ya ilah, ing. Usaha baru tadi pagi udah sombong banget. Tapi lihat, Wer, keuntungan gua udah berlipat-lipat ganda, Wer. Wah, iya juga ya. Lu usaha jualan skater ya, Ing? Buset dah, sekarang mah udah kagak zaman, Wer, anak muda main slot. Kayak kagak belangsak udah pasti. Apa afiliator? Kalau enggak investasi bodong lu ya, Ing? Buset, lu kira gua sanono tukang afiliator bodong. Terus lu usaha apa nih, Ing? Jadi gentayangan gua. Lah, dikira pocong maman kali gentayangan. Orang mati aja gentayangan karena penasaran, Ing. Jadi begigi, Wer. Begini maksud gua. Gue usaha jualan kaos, Wer. Kaos partai ya, Ing? Buset, kalau gue lagi ngomong jangan lu sliding mulu apa? Pelanggaran lu. Gue jual kaos bekas, Wer. Kalau nama gaulnya loakan, Wer. Jadi gue minta-mintain ke rumah warga yang punya kaos bekas, Wer. Nah, ntar gue jual lagi deh dengan harga fantastis. Buset dah, kaos bekas dijual. Orang mah kasih-kasihin orang noh yang kagak mampu beli kaos, Ing. Emang otak-otak pesugihan begini nih, sesat. Yang penting cuan, Wer, cuan. Zaman sekarang mah jangankan kaos bekas, cewek bekas aja laku, Wer. Gue juga doyan, Ing, cewek bekas mah. Lu mah emang sukanya yang bekas-bekas lu. Monyong-monyong, lu punya nggak itu kaos-kaos bekas, Wer? Ada, Ing, ono kaos bekas almarhum baba gua. Nah, udah itu kita jual ayo, pasti laku, Wer. Ntar kalau dicariin sama almarhum baba gua gimana, Ing? Ya ilah, baba lu kan lagi digedingin di neraka, Wer. Buset, songong banget lu, baba gua dikata di neraka. Iya kan matinya lagi open BO, Wer. Ya juga ya. Yaudah kita jual, tapi keuntungan bagi dua ya. Lu tenang aja, Wer. Tidak ada yang dirugikan kalau berurusan sama Toing mah. Yaudah yuk, gas LPG, Ing. Kemon saudaraku. Ing, harganya mahal amat, Ing. Udah lu diem aja, Wer. Kaos bekas, kaos bekas, kaos bekas, kaos bekas, kaos. Bang, jualan kaos bekas ya? Iya, Bang. Kok mahal-mahal banget, Bang? Kan bekas. Jangan dilihat harganya, Bang. Tapi lihat ini bekas apa yang make. Emang bekas dipakai siapa, Bang? Bekas dipakai Ariel, Bang, ini. Vokalis Noah, tahu apa kagak? Buset, emang bapak gua Ariel Noah, ini. Lu diem aja, Wer. Ini marketing ini. Tahu nggak Ariel Noah, Bang? Oh, Noah yang judul lagunya Perdamaian ya? Buset, itu mah Nasi Daria, Bang. Ini Ariel Noah, Bang. Yang judul lagunya yang tergacor, Bang. Buset, dikira main Zeus kali yang tergacor, yang terdalam kali. Oh, itu. Kok bisa mahal ya? Iya, Bang, soalnya nih kaos udah 2 bulan gak dicuci-cuci, Bang. Jadi bau-bau ketek Ariel Noah masih melekat, Bang, di kaos ini. Itu yang bikin mahal, Bang. Jadi ntar Abang tinggal gantungin kaos ini di ruang tamu buat pengharum ruangan, Bang. Jadi rumah Abang serasa ada Ariel Noah tiap hari. Wah, boleh juga nih. Kebetulan saya ngefans sama Iwan Fals. Ya udah saya beli. Oke, siap, Bang. Laris manis Tanjung Kimpul. Dagangan habis, skater ngumpul. Gimana, Wer? Untung besar kan kita? Satu kaos aja bisa kita jual 25 juta, sampai lagi 10 kaos, Wer. Bisa kaya mendadak kita, Wer. Lu emang kagak ada duanya, Ing. Bang, beli bang. Mau beli yang mana, Bang? Jas yang ini berapa bang? Itu 20 juta aja, Bang. Buset, kok mahal banget bang? Kan ini bekas bang. Ini jas bekas dipakai sama Sarul kan, Bang. Tahu kagak? Buset dah, Ing. Bapak gua banyak amat. Tadi Ariel, ini Sarul kan. Ini marketing, Wer. Diem aja udah lu. Tahu nggak Sarul kan, Bang? Sarul kan yang tukang bajigur ya bang? Buset, itu mah Saroni, Bang. Ini Sarul kan artis Bollywood yang lagunya Cali Caya Caya Caya. Tahu kagak, Bang? Oh itu, yang ceweknya Kajol ya? Nah, itu tahu. Kok mahal banget bang? Iya, Bang, soalnya daki-dakinya Sarul kan masih nempel, Bang. Jadi mahal. Kapan lagi coba megang daki artis Bollywood? Yaudah bang, saya beli. Kebetulan istri saya ngapain banget sama Saroni? Sarul kan. Oke, bungkus. Gimana, Wer? Laku keras kan? Iya, Ing. Kalau begini bisa kaya kita, Ing. Kan udah gue bilang dari awal, Wer. Gantian lu yang layanin biar lu bisa. Oke, siap kawanku. Kaos bekas, kaos bekas, kaos. Bang, beli bang. Mau beli apa bang? Beli kaos ini bang. Harganya berapa ya? Itu 50 juta aja bang. Buset, baju bekas kok mahal banget. Ini bekas dipakai sama angkat tangan. Lah, maksudnya gimana? Saya terima laporan. Katanya di sini diduga melakukan tindakan penipuan, penjualan barang bekas. Yah, udahlah Ing, tolongin gue Ing. Ada apa ini pak? Saya terima laporan di sini ada tindak penipuan. Astaga, hampir aja saya ketipu. Ada siapa ya? Saya mau beli di sini pak. Untungnya bapak datang, jadi saya kagak ketipu. Ya udah pak, tangkap aja pak. Ya udah saya pulang dulu pak. Buset deh toh Ing, kagak mau kebakaran tuh mulut. Ayo ikut ke kantor. Jangan tangkap saya pak. Jangan, saya nggak bersalah. Nya.